Higher and I long to worship Thee. You are my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than 받들며 참된 평화 얻음은 주의 영이 함께함이라. 성령이 계시네. 할렐루야 함께하시네. 좁은 길을 걸으며 밤낮 기뻐하는 것 주의 영이 함께함이라. 나와 동행하시고 모든 염려하시니 내가 기쁜 마음으로 주의 뜻을 행하리. 예수 예수 나의 기쁨 되시네. 예수 예수 언제나 동행하시네. 성령이 성령이 계시네. 할렐루야 함께하시네. 좁은 길을 성령이 계시네. 주의 영이 함께함이라. 좁은 길을 걸으며 밤낮 기뻐하는 것 주의 영이 함께함이라. Uj Samuelta ñawirisunchis 30 t'aqayninpi. Ñawirisunchis uj ch'ijllayninmantapacha. Chay minchantenqa Davidwan chay soldadosninwan Siclag llajtankuman chayarqanku. Chaypiqa rikorqanku amalecitas yaykukamusqankuta Neguevwan jinataj Siclag llajtamanpis. Tukuyta chinkachispataj ninawan jap'ikuchisqankuta. Ajinallatataj presosaspa apasqankuta warmista, wawasta jatunmanta juch'uykama. Tukuy chaypi tiyakojkunata manataj pitapis wañuchisqankuchu. David chay runasninpiwan chay llajtaman chayasaspa chay llajta ruphasqa kasqanta repararqanku. Warmista churisninta jinataj ususnintinta apakamusqankutawan reparakorqanku. May sinch'ita qhaparispataj waqaykorqanku mana atinankukama. Davidpaj iskaynin warmisninpis apasqallataj kasqanku. Jezreelmanta Aninodad warmi jinataj Carmelmanta Nabalpaj viudan Abigail warmipis. Davidqa sinch'i llakisqa kasharqa imaraykuchus soldadosnin payta rumiswan ch'anqaykuyta munarqanku. Tukuyninku wawasninkumanta sonqonku p'akisqa kasharqanku. Chaywanpis Davidqa Señornin Tata Diospi atinikuspa kallpachakorqa. Chanta Davidqa Abimelpaj churin sacerdote Abiatarman nerqa: chay efod p'achata apamuway nispa. Abiatartaj efod p'achata Davidman jaywarqa. Davidtaj Tata Diosta taporqa: chay suwa runasta qhatiykumanchu, taripayta atiykumanchu nispa. Tata Diostaj kuticherqa: qhatiykullay, taripankitaj. Chay presostapis qhechukapunki nispa. Chay ratopacha Davidqa chay 600 runasninwan khuska kachaykukorqa. Chayraykutaj Besor wayq'oman, chaypitaj wakin qhepakorqanku. Chay wayq'opi qhepakorqanku 200 soldados sinch'i sayk'usqa kasqankurayku. 400 runasmantaj Davidqa ñawpajman rillarqankupuni. Chay pampanejman chayaspa uj egipcio runata tarerqanku. Chanta Davidman pusarqanku, chaypitaj payman jaywarqanku mikhunata, jinataj ujyanatapis. Qollarqankutaj higos k'isamanta uj chhika tortillata jinataj uvas k'isatawan. Chayta mikhuytawantaj chay egipcioqa kallpachakorqa. Payta 3 p'unchayta 3 Ch'isistawan mana imatapis mikhusqankuchu nitaj ujyasqankuchu. Chaypachaqa David payta taporqa: Pitaj patronniykiri? Maymantataj kankiri? Nispa. Chay egipciotaj kuticherqa: Egiptomanta kani, uj amalecita uywasqan. Payqa kinsa p'unchaytaña onqoykojtiy saqerpariwan. Ñoqaykoqa rerqayku qhechuramoj chay cereospata jallp'ankumanta urajnejman, chanta Judá jallp'aman, Calebpaj jallp'anmanwan, Siclag llajtanmanpis ninata jap'ikuchillarqaykutaj. Davidtaj taporqa: Pusarqowankimanchu chay suwas maypichus kashanku chayman? Nispa. Chay egipciotaj runata kuticherqa: Sichus Diosniykej sutinrayku jurawanki mana wañuchinawaykita, nitaj patronniymanpis jaywanawaykita chayqa, paykunakama pusasqayki, nispa. Chanta paykunata pusarqa maypichus chay suwas kasharqanku chaykama. Chay suwasqa tukuy pampapi qheqerasqa sumaj fiestapi kasharqanku, mikhusharqanku, ujyasharqankutaj chay tukuy imasta suwasqankurayku filisteosmanta, jinataj Judamantapis. Chanta Davidqa tutamantapacha inti yaykunankama paykunawan maqanakorqa, tukuyninkutataj wañuracherqa. 400 waynaslla camellosninkuman lloq'aykuytawankama ayqerikaporqanku. Iglesia Presbiteriana Pumpi ñoqa sinchita chayman rej kani, chaymantapis hermano salvosta atantaspa Bibliamanta paykunaman parlarej kani. Sut'itapuni chaypi manchay kusisqa kasharqanku salvación jap'isqankumanta. 2 3 killa pasasqanmanta paykunaqa sinchi ch'uwapuni kasharqa kay evangelio uyarisqanku. Mana ñoqa t'ukuriy aterqanichu imaraykutaj kay jina kasqanta. Chay pastor chay iglesiamanta pastor John sutikorqa, chayqa kurajña karqa chay pastorqa. Chay pastorqa yachachej kaj leywan. Jaqaykuna runataj paykuna pantasqa iskaychasqa kasharqanku ñoqa sermonniy uyarispa, chay pastorpa sermonnin uyariytawan. Ñoqaqa evangeliollata paykunaman predicay munarqani. Sumajmantapuni evangelio predicay kashan. Kaymanta ñawpajman allintachus munani predicayta chayqa, ñoqa wakichinay tiyan ministrosta, nispa. 1972 watapi ñoqa casarakorqani y 72 watampi unsu paqarikorqa y qhepantataj sullk'a waway paqarikorqa. Chaymanta seminario chaymanta kallarqataj. 2 kaj enero killapi ujnin dian karqa chay unsu wawaypata. Q'ayantintaj Degoman rerqayku, astakorqayku Degoman. 74 watapi Yongun paqarikullarqataj. Chanta Phagon Degopi, Phadon nisqa llajtapi. Chay Phadonpi ñoqaykoqa 2 kaj pisumanta, chayqa salón cultumanta karqa, chaypi 27 runas chaypi tantakoj kanku. Espíritu Santo sonqoy ukhupi qowarqa uj sonqota manchay kallparisqata, chantapis niwarqa seminariota ruwanaypaj, uj colegio apaykachay. Imaynatataj chayta ruwayman mana jinalla kaspa jinarqa, imaynatataj ñoqa apaykachasaj chay yachachina wasita mana jinalla kaspa jinarqa. Chantapis nerqani seminariota ruwasaj. 25 jina karqanku, imataq chay seminario kasan nispa nerqanku. Ñoqa manchay q'epirisqa kasharqani, llasa q'epirisqa kasharqani chay seminariorayku. Sueraypata wawkin sutikun doctor Juan Byungli, pay Inglaterraman rerqa, chaymantapis reina Inglaterramanta chaywan parlarqa, chaymanta chay Inglaterra patrocinarqa. Chanta ñoqaykojta karqa asamblea bíblica publicayta atinaykupaj kay Bibliata, chantapis qhelqarichinaykupaj Coreapi. Ñawpajta karqa Biblia Corea Inglaterramanta kunanqa Coreallamanta kashan. Chayqa señoraypata tiyun kashan. Imaynatá nikun? Mana ñuqa karupi Pampo Seulpi tiyaq kani chaymanta ñuqa payta mask'ar rirqani. Ñuqari munani seminario ruwayta chayrayku hamuni ari nispa niwarqa. Imataq chay seminario kasan nispa ñuqa payman chayta willarqani imaynatachus ruwanayta. Chay yaya warmiypata doctor Jambon Lee waw nispa payqa niwarqa. Imaynata qanqa hinata t'ukurinki chaypipis? Sumaqmantapuni kay kashan. Allinpuni kashan nispa payqa niwarqa. Ñuqa t'ukurirqani pay yanapanawanta. Waw chay t'ukuy sumaqpuni kashan. Ñuqa chiqatapuni. Chay ministeriolata ruwayman karqa chayqa mana seminariowan chaypiqa uj iglesiallay kanman karqa. Seminario niqta askha iglesias Coreapi tiyapuwanchis chantapis tukuy pachapi. Chay pacha mana ñuqa hinatachu t'ukurirqani nitaq hinallatachu qhawarirqani. Kunan ñuqa kuraqña kani. 10 watallachus astawan sullk'a kayman chayqa ñuqa qanwan ruwayman nispa payqa niwarqa. Allin risuchun nispa niwarqa. Chantataq escritoriomanta librosta uqharitawan pay quwarqa. Mana ñuqa ñawiriy atirqanichu. Chayqa inglés qallupi kasarqa. Payqa sumaqmantapuni inglés qalluta parlariq. Chayrayku tata mana atinichu kay seminariowan nispa. Hinata ñuqa kanchaymanta Dios watamanta sunquta quwaq. Mejor ñawpaykurisa chanta qallarirqani seminario ruwayta. 1976 watapi chaypi promoción karqa. 940 graduakunku wakinkunataq ayqinku lluqsinku. Qhipakuqkunataq kay pachapi hunt'asqa kashanku tukuy niqpi kay Misión Buenas Nuevaspi. Seminarioqa mana ñuqa chaytaqa t'ukurirqanipischu, mana qhawariy atirqanichu. Kunanqa waq suyuman lluqsini chantapis ruwani reunionta pastorespaq paykuna seminariomantachus ñuqa yachachini chayta qhawaspa manchay t'ukurinku imaynataq qan kaypi kayta ruway atinki nispa. Hinapi tukuy ima hina ruwakusan. Chantapis kallantaq chay chawpipi ukpich lluqsiq ñawpaqta. Seminariopi askha runas sumaq yachayniyuq karqanku. Chay ukhupi sumaqmantapuni karqa. Imata yachaqasqa kaypi pastor Oxupar ñuqa allin astawan paymanta kani nispa. Ñuqa imata paykuna niqta ruwayman paykuna astawan allin ñuqamanta kashanku. Hinapi karqa may chhika tukuy ima ruwasqas chayrayku ñuqaqa ñuqachus michiyman karqa nimatapis ruwaymanchu karqa iglesiallata ñuqaqa apayman karqa. Pero kay pacha hunt'api qhawariy atini imaynatachus hunt'akusqanta ñuqa Fijiman rirqani chantapis chaypi uj huch'uy lugarcito karqa. Chay ch'isi tukukuyninpi nirqanku waq niq tiyan nispa. Chayqa kay auditoriomanta khuskannin hatun karqa. Khuskan hatun qhawakun hunt'aykusqa runamanta. Kuraqninmanta pastores karqanku. Runaqa manchay t'ukuriq mana yacharqankuchu imatachus ruwayta. Makiykichis uqhariychis pichus testificaj jamuy munankichis chayqa, chimpamorqanku 7 pastores, paykunata testificacherqayku, chay chhika gracia tarerqayku. Pay kashan kay testificaj, paypis testificallantaj. Manchaytapuni pacha qosarqayku Diospaj ñawpaqenpi. Watejmanta Fijimanta wajyamorqanku ñoqa rinaypaj. Kay evangelio kapuwanchis cheqatapuni kay Biblia ukhullapitaj. Dios qowanchis uj sonqota. Chayqa mana jinalla kaspa jinan. Tukuy pachapi kurajmanta iglesia tukuy yachachisanku pecadores kasqankuta, cheqapuni chari? Niraj qankuna kay iglesiaman jamusaspa yacharqankichis pecadores kasqaykichista. Kay iglesiallanchis qallarin yachachiyta pecado perdón tarisqanchista, chayqa sumajmantapuni kasarqa. Kunan ñuqanchis runasta qhawarinchis chay tejdo wasipi, manchaytapuni t'ukuriyku chayta qhawaspa ñuqanchis mana jayk'aj sayarichinchischu uj edificiota, chaypi recién ruwasharqayku jatun edificiota, chayman churarayku karqa ijeta, chay wasita jap'inanpaj mana yacharqaykuchu imatachus ruwanaykuta, jamunan karqa, nerqanku mana kay callejonpi wichariy atinchu nispa. Ah, ñuqayku t'ukuriyku sumajmantapuni chay wasi sayarichispa 4 pisopi wicharispa 4 pisoman chaypi uj ñanta ruwarqayku. Ah, Kimchun llajtamanta mana jina ruwanaykichischu tiyan nispa paykuna parlawarqayku. Ñuqayku ruwarqayku ñanta chay 4 kaj pisopitaj watorqayku. Atinmanchu yaykuyta kay edificioman chay excavador? Chantari tukuy churarqanku chay wasi jap'inanpaj soporteta, chay excavadorqa manaña nerqachu. Uj ladoman sayarichispa chaypi ruwarqayku chay soporteta, chaymanta uj base churarqayku, jinamanta qallarerqayku chayta armayta. Ñuqa mana imatapis riqsirqanichu ni yacharqanichu imatachus wasi sayarichinankuta. Chaypi kasarqa chayqa chay empleados Kimchumanta manchaytapuni t'ukurerqanku chayrayku. Ñuqayku wakicharqayku uj edificiota kay jinata. Qhawariychis chay chhika metales manchay llasa kasan. Sapa llak'asqtiy chaypi ñuqa ruwayta qallarqani, retiro ruwarqayku. Chayqa sumajmantapuni t'ukurinapaj kasarqa. Ñuqayku manchay waqarqayku. Imataj kanchis ñuqayku? Imarayku ñuqanchis jinata ruway munanchis? Chayrayku ñuqaykuqa qallariyku iglesiaywan, chantapis sayarichiyku iglesiata, chayman misionerosta kachasunchis. Chaymantapis chay chhika ñak'ariykunas lluqsirin. Ñuqaqa chay pacha ruwarqayku chaypi runas qhawarqayku, Keniamanta jamurqanku, manchay amigos ruwakurqayku y maqt'asniykutaj nirqanku askha runa jamun Fexpopaj ruwayta atiykumanchu volantesta inglespi? Ari nispa, chanta chay yachaqkunataj rirqanku sapa ch'isa wasispi alojientospi paykuna phullaspa phullaspa riq kanku. Sinchi phuti chay runas Keniamanta, imaraykuri? Coreapi tukuy imapis manchay wicharisqa kasan, pero Keniapi runasqa mana mikhuy atinchu. Chantapis papallata mikusanku. Ñuqa imanirqanitaq payta? Runata waqyasun chayqa huk p'unchay. Chay Taeyongpi karqa. Wakichirqayku ñuqaykuqa invitarqayku chay ratupitaq 30 hina karqanku. Y ñuqaykutaq paykunata mikhunankupaq invitarqayku. Paykunata niwarqanku pastor. Uj invitasqa wasiman kashan chayqa regalota apanan tiyan ñuqayku mana wakichirqaykuchu chayrayku ñuqaykuqa takisaqku nispa. Coreanamanta runaqa takinku chayqa sumaqmantapuni kasarqa. Chantapis chay ratupi chay expo Taeyongmanta ruwaspa Coreapi hina tiyan nispa Chantapis hamurqa ministro industriamanta Keniamanta payqa visitarqa Coreata chay ministro hamurqa Keniamanta runataq nirqanku chay ministroman ministro kaypi kashan pastor Oxupar nispa. Payqa manchayta runasta munakun chantapis kayta chhuqasunchis mas bien regalapuy payqa paytaq nirqa ch'isin hamunqa nispa. Invitasuman cenaman hayk'aq hamurqanku nispa 18 hamunqanku nispa mancharikurqayku chantaqa mikhunapaq waqyarqayku. Primavera chay killapi haqay pacha. Ñuqa Keniaman recienña risqani. Payqa nisqa organizadoresta ñuqa huk horata predicanayta chay Kenia chay Keniamanta mana huk phanita paykuna predicaytinkuchu paykunataq apachiwarqanku huk papeltuta tukunaypaq chantari chay ch'isin wasiman kutirimurqani ñuqa orasarqani Tata Dios mana ñuqa Señorman kunankama servishanichu más bien qan servishawanki Señorta ñuqapis munayman qanta serviyta hina ñuqa orarqani qansa ñuqa munayman llank'ayta kaypi Keniaman rispa llank'aspa chantapis k'uchunchaspa chay k'uchunchaspa hamuni Coreaman manaña manaraq tukuchanichu mana riy atinichu Coreaman kunan pacha mayqen ladomanpis riyman kay suyumanta runas Keniamanta manchaytapuni t'ukurirqanku evangelionchista uyarispa kunan ñuqanchis paytaq kuraqmanta sino suyusmanta misioneros kashanku chaypi Misión Buenas Nuevas sinchi hatun kashan kay pachamanta paypata kay kuraqmantapuni pastorespis hamushanku coreanoslla rishanku secta kasqanchista pero wak suyusmanta pastoresqa uyarisllapa paykuna salvacionta hap'isanku taripanku. Señor kay pacha hunt'api predicay atinanchispaq payqa ñanta kicharin y qolqestunchispis astawan allin kashan runataq chayrayku tukuy munan hamuyta Coreaman. Chay ministeriopi tiyan ñak'ariy qhasa kashan chay. Qhawarinchik imaynatachus runa pecadomanta t'aqakusqanta chantapis salvacionta hap'inku chayqatapuni huk phanita orasayku Coreapi mana kanchu pipis astawan allin astawan peor ñuqamanta mana kanchu pipis astawan allin ñuqamanta ñuqa chayqatapuni waqay munarqani hermano vendekuq wakinkunataq huchaman yaykunku. Chayqa sumajmantapuni kasarqa kay kawsaypi. Chantapis jamuj matrimonio, chantapis divorciakunku, tantakuychis nispa nerqayku paykuna watejmanta paykunaqa tantakorqanku. Divorciakusaspa mana comunismo jinachu mana qhawakuy atinkuchu. Tantakuychis nerqayku paykuna tantakorqanku. Chayqa sumajmantapuni kasarqa, manchay kusisqa kasarqani. Chantapis runa jamurqanku, imaymanachus chamusqankuman jina paykunaqa cambiarqanku. Imaynataj kanman? Imaynataj chay runas mana pastorpa tukunkuchu? Astawan allin kasan pastor kay presidentemanta, uj suyumanta presidente. Astawan allin kanmanta, allin kajmanta kasan pastor kay kunan p'unchaypi. Ñoqa mana atisqanichu rej visita runasta. Chantapis nerqayku ashkha runa jamoj kanku. Chayqa sumajmantapuni kaspa jinarqa mana gasolinata apaykachaykuchu. Ah, paykuna kusisqa kashanku chaymantapis chay jap'ispa kutirinku. Chantapis tiyan phuti qallariyninpi jina karqa. Tukuy ima pasayku chayqa mana jinalla kasqaymantachus willaykichis jina. Chay Brasilman invitawanku, chaypi jatun iglesia católica tiyan Brasil suyupi, coro takichun chantapis pastor Oxupan mensajenta qochun nispa paykuna nishanku. Willasunan tiyan mayqenchus kashan Pastor Kinkinson niwarqa qollay imatapis nispa, ñoqaqa khuskan kamalla ñawirarqani chantapis jina qopurqani payman. Kay pacha junt'api COVID nejta chaqatapuni Pascua kay Estadio Qochupi inglespi chaymanta ruso, chino qalluman, francés, español suqta parlaykunaspi. Kayqa mana jinalla kasan. Ñoqaykuqa yachaspa. Sí. 2000 runas sapa sesionman yaykusqanku, mana ñoqa chayta creatirqanichu, chay 2000 runas yaykusqanku. Chaymantapis kinsa chanta primaverapi campaña ruwan chayqa mana pipis permisota ñoqata mañawarqachu. 272 canalespi paykuna transmitisqanku mana permisota mañarispa. Chaymantapis 665 canalespi transmitisqanku, uj canalpi transmisionta sayarparcherqanku. Chaymanta qhawajkunapis phiñakorqanku, chaymanta watejmanta transmitisarqanku. Ñoqa chanta Israelman rerqani, chaypi askha canales kasarqanku, paykuna transmitisarqanku sermonita, chantapis paykuna nerqanku transmitisqankuta, chantaqa phani, chaymantaqa pachi pachi qosarqayku chay Inglaterra canalwan ima. Ñoqa mana pipis kanichu. Cheqapuni kasan Coreapi pastoresqa pecadores kasqaykuta nisanku. Tukuy kanchis justos nispa ninchis cheqapuni chari. Chayqa sinchi hatunpuni kasan chay iskay qhawarisqaqa. Chantapis kurajnimanta chay Bibliata hap'isanku kanpis khuskas lluqsinku. Chantapis pecadores kayku nisanku. Kay Bibliata kicharispa ñoqayku niyku justos kasqaykuta, kayqa mana creerpaj jina kasan. Pastor Chunyaniraj wañusaspa pay testificarqa. Ñuqa mosqhoyniypi wañusqani chanta infiernoman rirqani chanta pesachikurqani chanta cieloman ripurqani. Sinchi phutiy kasan chay. Chantapis chay ancianos iglesia publicamanta paykuna tukuy qullqinkuta quspa wañuspaqa payqa paykuna huchawan wañunku huchayuq kanku chayrayku payqa infiernoman apanan tiyan qusanta. Iglesiapi chay anciano espirituyuq nispa qhawarichikun pero infiernoman rispa payqa mana aguantay atinchu jinapi pay wañupun. Ashkha runas jinamanta wañushanku imaraykutaq kashan chayri. Paykuna mana payqa 2013 ñuqa Ghanaman rirqani chay presidente wañuypaq ñawpaqinpi kharkatisarqa ñuqataq payta predicarqani paytaq salvacionta tariparqa. Kuraqninmanta iglesiasqa yachachishanku pecadores kasqankuta pero ñuqaykuqa tukuy ima huchamanta llimphuchasqa kashan Cristo Jesuspi. Kunan mana imata ruwaspa gracianrayku Dios juez kasan nisawanchis justo kasqanchista. Chay chhikapi huchasta ruwaspa nisawanchis justo kasqaykuta mana ñuqayku pecadota ruwaykuchu pero hamunki. Chayrayku nisanku kay evangelio kasqanta chay huchachikusqankumanta ima uqqa nisan justo kasqanta. Llullakuspa pecadota ruwaspa chantapis Dios justo kasqanchista nisawanchis imaraykutaq hina niwanchis. Jesuspaq llawarninta qhawaspa. Chay llawarniqta huchasni llimphuchasqa kasan. Qankuna takinkichischu kay takiyta? Mana tukuychu chayta takiatinku. Chay huchasninkumanta llimphuchasqa kasanku chaykunalla takiatinku. Señorpaq Señorniqta tukuy huchasni pampachasqa kasan, tukuy huchasni mayllasqa kasan. Takirisunchis Señor munakuwan nispa. Huchasniyniqta. Cruzniyta q'ipirikuni chantapis jinapi Señor munakuwan. Kunan p'unchaypi wawqimasis ashkha iglesia kay pachapi ñuqanchis uyarinchis sermonta tukuy kashanchis pecaduyuq chantapis pesachikunanchis tiyan. Chay chhika runa tiyan jinamanta mañasanku paykunaqa nisanku ñuqa secta kasqayta ñuqataq asikuni. A veces ñuqa t'ukurini. Kayqa manachu mosqhoy nini. Ñuqa ñawisniyta kicharini kanpis kayqa hina kasan mana mosqhoychu ñuqa huchasniymanta pampachasqa chay perdonta tarini. Chantapis parlasani. Kayqa chiqapunichu kasan a veces musphaypi hinalla qhawarini. Señorqa munakuwanchis ñuqanchista. Chantapis Bibliata ñawirinchis chayqa chaypi sut'ipuni ch'uytamanta qillqasqa kasan imaynatachus huchasninchis pampachasqa kasan. Ñuqa chay huchasniymanta libre kanaypaq ñuqa Bibliata ñawiriq kani uktawan y ñawirispa Biblia niqta chaypi niq manaña huchasniymanta yuyarikusqanta. Kay palabrata rikusarqa kunan p'unchaypi iglesiamanta kajkuna juchayoj kasqankuta nisanku, entonces qhasipajchá Jesuspaj wañuynin kanman. Kunan ñuqanchis ñawirinchis uj kaj Samuelta 30 t'aqayninpi. Kaypi qhawachiwanchis imaynatpichus David tukusqanta reypi. Saúl karqa Israelmanta rey. Chaypitaq kasarqa hatun general Goliat sutiyuq filisteo. Payqa 15 metro hina hatun runa karqa. Ñuqa huch'iylla kani, pero allchhisniytaq sinchi hatuchis. Sullk'a kaq tukuymanta. Pay ñuqa payman nisqani vacacionespi kasanki chayqa coreanota yachaqanaykichispaq kachamuychis Coreaman nispa. Astawan allin kasan coreano yachaqay institutopi yachaqanamanta. Sullk'a kaq hamun chayqa ñuqa kikin kasarqa iskay killanpitaq iskay killa pasqantaq astawan hatun ñuqamanta kasarqa. Ñuqa huch'uy karqani. Ñuqa manchay chayrayku nisarqani. Chay envidia hatun runasta qhawarispa ñuqa envidiata sientej kani, pero allchhi chamuspa tukuy chayta chinkarichin. Kay kawsayta kawsaspa ñuqanchisqa simple runaslla kanchis hina t'ukurispapis mana ñuqanchis t'ukurisumanchu ujnaqllata chantapis pasayta saqasuman. Chayrayku Dios ñuqanchis ukhupi pay qallariyninpi may yacharqanichu, pero chiqatapuni pay t'ukurin chayqa chay pecadonchis-rayku Jesucristo kachamurqa. Dios chay chhikata chay tukuy sunqunta chayrayku hich'asqa. Ah, Señor pachi pachi chay David niqta kunan Saúl reypi tukurqa. Chaymanta hamullanta Goliat. Hamurqa 6 codosta ruwaq chayqa 15 kilómetros karupi kasan, sinchi hatun kasan, hina hatunmanta kasan. Chantapis tukuy ayqej kanku, pero David chaypi kasarqa. Qanqa allqu kasqaytachu t'ukurinku chayrayku chimpamuwanki? Chantapis hamusqa rumi suqharisqa, chay rumiwan ch'anqaykurqa, chiqatapuni urmarqa, umanpaq ñawpaqinpi urmarqa, chantapis pay chay 25wan tariy atinman. Israelmanta warmisqa warmis takirqanku, waranqa kanku, waranqata runa Saúl David wañuchin. Chay ratupi Saúl chaypiqa uj hina t'ukuykunas karqa. David ari ari reyniy nispa payqa. Chay Israelmanta warmis takinku. Waranqata Saúl wañuchin y Davidtaj 10 waranqata wañuchin hina chay chiqapuni kasqa. Imata ruwaykuman karqa ñuqayku nichus Goliatta wañuchiwas karqa chayqa, chayqa manchaytapuni gloria qunapaq kasan. Tukuy warmis hinata takinku, ah chayqa chiqapunicha kasan. Qan 10 waranqa kani ñuqataq 10 llank'ayta qallarisunchis makinmanta hap'ikuspa hina kanan karqa. Pero Saúlqa Supay payman yaykun chayqa chantapis qhaway milta quway ñuqamanpis quwan nispa. Chantapis David wañuchiy munarqa. David askha kutita ayqirqa wañuchiy munarqa chaypis chiqatapuni payman. Mana atispa David ayqin filisteoswan khuska chantapis Siclag llaqtapi tiyasarqa. Uj p'unchay David tukuy rinku guerraman chantapis kutirimunku Siclagpi kutirimunqa chayqa usphallacha kanqa warmin wawan tukuy tapasqa. Runaqa phiñasqa kasarqa. Manaña kallpan karqachu ni waqanallanpaqpis. David nerqa rey kananta, imapaj imapaj sirviwan rey kanay nispa, warmis ripun wawasniy ripun, mana ñanniyta risajku, niraj risaspa rumiwan ch'anqamusajku Davidkuta. Payqa uyarispa La Paz llajtamanta runasta y kunankama payqa llakisqa kasharqa Davidnejta. David chaypi kasharqa ch'anqasqa kananpaj. Mana payqa llakisqa kananchu karqa, chantapis pay ñanta mask'arinan karqa ñoqayku kawsarinaykupaj. Señor, risajkuchu taripasajkuchu nispa watorqanku, arí riychis taripankichis nispa. Chayrayku runa masi Siclag llajtaqa Amalec ruphaykorqa, chantapis tukuy pata wañusnin asnarisharqanku. Chay warmisnin qhawarispa t'akariy jina kasharqa. Imaraykutaj Dios saqerqa Siclag ruphananta? Siclachus nichu larwariman karqa chayqa, paykuna Filisteopaj jallp'anpi chukusawaj. Chantá Hebronman rerqa. David chay Hebrón llajtaman chayasqanmantapacha David Saulta wañun guerraman rispa chay ratopi Jayk'a kutitapis Dios paykunata qhawariyatarqa, imaraykutaq Dios paykunata ma qhawarqachu? Jamuy Israelman, ñuqa reypaj ajllasqayki, nispa nirqa. Mana yachaspa chayqa, jinamanta ruwaspa. Uj runa ñoqa jina imatá ruwanman seminariota? Seminariopi tiyan tukuy ima chaypi kashan kurajmanta wawqe masis astawan allin ñoqamanta nispa t'ukurishanku. Ñoqapis kikillantataj kashani mana ima ruwaj. Chantapis paykuna mapa kay palabrata jap'iy atinkuchu. Chantapis tukuyninpi wakinkuna evangeliota predicaspa rishanku. Paykunaqa jinalla kasharqanku mana ima ruwaspa. Chayta qhawaspa ñoqaqa 44 watapi seminario ruwasharqaniña. Kay febrero killapi cheqatapuni uj ñawiwan qhawarisunman, uj ñawiwan qhawarisllapa ñoqanchis qhawayasunman. Mana pastor Oxparchu kayta ruwasan, sinoqa Dios. Wawnukusta misionerosta jina kachani kay tukuy pachaman. Kunan p'unchaypi kallanqataj Tukuy suyus respetanku chayta qhawarispa Estados Unidosmanta. Mana kanchu uj pastorllapis 50 kayqa. Tukuyninmanta kashanku 16, 17. Mana kanchu pichus 20 phani hora pasarqonqa chayqa y chantapis askha pastores saqeranku pastores tusunankuta edadninrayku jinata nishan. Waranqa yachajkuna kashan chaypi mana jinalla kashan cheqapuni onray kashan tukuy jamuy munanku seminarioman más bien kayta llimphuchachinku mamanchisqa mosqo wasiman yaykunqa. Ñuqaypata wawqi masi karqa Chonchuna sutiyuq ñuqa kaypata chinkachin manchayta phiñarikurqani ñuqaqa Oxu disculpaway ah disculpa mañasllapachu allin kanqa chanta chuna jamurqa Oxu niwarqa wawqi masi kanchik imarayku chhika phiñakunki nispa ah ñuqapata astawan allin kanmanta kasan nispa imaynataq paypata kay sunqu kanman ñuqaypata sinchi huch'iysitu kasarqa sunquyqa. Imaraykutaq runa ñuqa hinalla mana valorniyuq Siclasman aparqanku warmisnin wawasnin imaraykutaq Siclas ruphasqa karqa? Manaña Siclaspi kaychu hamuy Israelman hamuy ñuqa reypaq akllasqayki uj mana yachanchu chayta chayqa jina kasarqa chantapis imataq karqa? Mana waqananchu karqa sinoqa warminta wawasninta rescatamunan karqa y risajtin ñanpi desmayasqa kasarqa waynuku qhawariytawan payqa chay runa onqosqa kasarqa wañusqa jina pitaq qan kanki nispa waturqa ñuqa kani Amalecpaj siervon egipcio kani ñuqayku ruphachiyku Siclacta maypitaq vasayki kashan jaranaykis apawankimanchu nispa qan simiykita qowanki chay mana wañuchinawaykita nitaq Señor nima jayunawaykitapis nispa entonces pusasqayki nispa chanta pusarqa chayas chanta David chay jaranaman chayaspa qhawarqa tukuy chaypi machasarqanku chantapis tusarqanku y chayta qhawaytawan paykuna ayqesqanku y puñuy imaynata kinsa p'unchaypi chayta sayarichiy atinkuman imatataq ruwasaqku Señor ah Hebrón llaqtaman riy Davidtaj chay rato pacha Israelman chaytawan Saúl wañun chaymantapis reypaj ajllasqa karqa chantapis chanta David reyman tukorqa Dios jinata ruwarqa Davidta reyman tukuchinanpaj Sicla llajtata ruphaykuchisqanmanta chayrayku tiempo pasasqanmanta kan dificultades chaypi t'ukurini chayqa chay jinapuni kanan karqa misionninchispi única condicionnin tukuy kallpawan llank'arinanpaj kashan ñuqanchis kanchis runas uj sonqolla kapuwanchis Dioswan oranchis chantapis Diospa voluntadninta qhatinchis runa masis qankunaj kawsayniykichisqa Diospa voluntadninwan kikinyan chayqa imatapis ruwaychis Diospa gracianta tariy atinkichis ñuqa kurajña kani. Maymanpis rini chayqa ñuqa kuraqpuni kani tukuymanta. Kunan p'unchaypi askha ministros aqllasqa kanku, iglesiataq watiqmanta sayarin. Estados Unidos suyupi munayku kachayta askha runata Estados Unidosman, chantapis necesitayku askha pastoresta Estados Unidospi, seminarios ukhupi. Munayku runasta inglés qallu parlanankuta, chaymanta ñawpaqman kay evangeliota willarinapaq Estados Unidospi. Uj uj ñawillawan uj qhawarillawan Señor qhawarichiwanchis, chay cantata navideña ruwarqayku chaypiqa mana hinallachu ruwarqayku, chaymantaqa chay cantata qallarin qanchis phanita qallarin ñuqayku chayrayku pastoresta invitayku tawa phani paykuna hamunku phisqa pachaj tawa pachaj pachaj paykuna tantakunku tantakunku chaypi ñuqa paykunaman evangeliota predicani iskay phanita evangelio predicasqaymanta tukuy paykuna manchay kusisqa kashanku chantapis uj hamburguesata quyku chaypi mikhuyku allin kaj lugarpi chayta quyku chay paykuna manchay kusisqa kashanku pero cantata ruwashajtiyku ashkha pastores ashkha iglesiamanta ujlla ruwakunku ñuqaykuwan chantapis khuska llank'arisayku ñuqa mana pipis kanichu chantapis kay evangelio kay evangeliota predicasani chayqa kay evangeliota manchaytapuni wist'uyasan. John Wesley chay evangelio pay predicarqa chayqa sumaqmantapuni karqa pero iglesia metodista wist'uykuchin. Iglesianchistapis kunanqa qhawanchis ashkha señalesta kay wist'uykunamunanta sapa p'unchay oraspa Bibliata ñawirispa hinata controlasayanku iglesiata. Ñuqa kuraqña kani. Chantapis pastor Minchon Linta aqllayku presidente kananpaq payqa sumaqmantapuni ruwasan chaymantapis graciasta quni. Dios niqta misionninchis tukuy kallpawan obran chantapis saqiwanchis evangeliota predicayta tukuy pachapi chayrayku manchaytapuni gracias qusani. Runa masis pecadota ruwaspa qankuna samasankichis manachu hanaq pataman riyta munankichis chantapis qankuna yachaqaspa kay evangeliota predicanaykichis tiyan chantapis kunan askhas lluqsisanku waq suyuman chay wawaykichis chaypi kanqa chay riychis kay evangeliota predicaq chaymantapis yachaqaspa imatachus predicanku chayta pichus salvación hap'ikun chayqa sumaqmantapuni kanman. Siclaj ruwarirqa chayniqta Dios watiqmanta ruwan Israelman rinaypaq mana qhipakunanta ni imapis kay hallp'api filisteospata qallariyninpi Diospaq ñawpaqinpi mana atikuspa hinalla kanchis pero tiempo pasqanmanta yachaqakunchis hinata Dios apaykachawanchis perdón de pecadota hap'inki chayqa amaña hinatachu tiyaychis sinoqa kunan chay aychaykichista Señorman haywaspa evangeliopaq tiyaychis Señorta sirvispa hinapi manchay kusiypi kawsankichis familiaykichis wawasniykichis graciata tarikunkichis bendecisqa kankichis tukuy sunquykichiswan tukuy sunqunchiswan creenchis Siclaj larwarin chantapis tiyan runas nisanku ch'anqaykuychis Davidta nispa ñak'ariy karqa kanpis chay chayta qhawarispa chay sumaqmantapuni kasarqa David rey kananpaq mana chayta runa yacharqachu Dios tukuy qankunata tukuy ñuqanchista chayta qhawarinanchispaq bendecisqa kananchispaq payqa qhatiwanchis. Jesús ukhupi 60 wataña qhipakun kay evangelio ukhupi kasqay chaymantapacha mana ñuqa yacharqanchimaraykuchu matikusqanta pero tiempo pasqanmanta manchay sumaqpuni karqa Señor munakuwanchis chantapis bendicioninta quwanchis kay evangelio niqta runa masis qankunaq phayniykichispi sumaqmanta kasan pero qankuna evangeliota riqchi tiyanki chayqa bendecisqa kankichis chanta kawsaniykichista chaymantapis apaykachunqachis gloriapi purinaykichispaq tukuy qankuna suyani kay evangeliopi kanaykichista kunan orasunchis. Tata Dios Santo. Kunan kay k'acha phaniypi, Señor, graciasta qoyku, gozonta gozakun ñoqaykuta apaykachaykuspa, Señor Jesuspaj sutinpi kay evangeliota predicaspa tukuy jap'inankupaj salvacionta y khuska janaj pachaman rinaykupaj. Graciaykita qoyku. Chantapis ruway atinaykupaj Dios kusiypi kananpaj. Chay wawqe masrayku panaymanta kay bendición kachun. Hinata orayku Jesucristo sutinpi. Amén. Pachi pachi, runa masis.